Azul fell-awen s umata. Ɛeddaɣ-d azekka ma yebɣa uḥnin ɣef 10:30, ad yili srid ɣef le stress neɣ atqellaq, dɣa inelmaden ara yesɛeddin ikayaden unṣiben, bac neɣ BEM. Donc, ad sen-yelhu mliḥ mliḥ, ssarameɣ ad ilin di ttiɛad. Tili yid-neɣ tpsikulugt Ḥfad Kamilya. Nemmeslay kan ciṭuḥ ɣef le stress-agi, comment gérer le stress, yelha yakk i yimdanen, axaṭer imdanen akk tqellqen, c'est la maladie du siècle. Wagi d aṭṭan n tasut. Wagi d aṭṭan n tsuta. Nura Taqbaylit, azul a Nadia, ɛeslama Nura. Ssarameɣ azekka ncallah nniɣ-d ad tilim di ttiɛad. Ɛebdu, Ɛebdu, azul a Massa, ɛeslama Ɛebdu. Karima Butmar, azul, ça va, ɛeslama. Qanat Ttaɛlim u Ttafawuq, azul, ɛeslama. Nniɣ-d azekka ncallah ad nemmeslay. Ṣalḥi Asmahan, ɛeslama Asmahan, azul. Ad nemmeslay ɣef le stress, comment gérer le stress. Imdanen irkul yettaṭṭaf-iten le stress, ama meẓẓi ama meqqer, ad d-lalen imiren, stressin imiren. Donc, ad nwali amek ad d-naf irkul tifrat i wayagi. Ça va, Qanat Ttaɛlim u Ttafawuq, tanemmirt, labas. Ɛebdu, d'accord a Massa, wellah ar ɣas ɣef acḥal ssaɛa? 10:30 n ṣṣbeḥ. Farida Tabani, ɛeslama, azul a Nadia, ɛeslama Farida. Nura Taqbaylit, ad nili ncallah ma ur d-yeɣli ara fell-aneɣ ccɣel. Ma tebɛeḍ ccɣel a Nura. Lidya, ɛeslama, azul a Massa, amek telliḍ? Ça va, wellah ar ça va, lḥemdulillah. Karima Butmar, ncallah. Akk imdanen akkit stressin tout le temps, on est sous le stress. Qanat Ttaɛlim u Ttafawuq, tzemreḍ ad ɣ-txedmeḍ a Massa la révision quatrième année. Bon, ma yebɣa Rebbi, nniɣ-d ass-agi neɣ azekka, donc azekka ncallah. Zemreɣ tura ad d-awiɣ akka ciṭuḥ, Qanat Ttaɛlim u Ttafawuq. Ɛebdu, Ɛebdu, ncallah a Massa, ad nili di ttiɛad, ncallah ya Rebbi. Ad wen-d-xedmeɣ ɣef talɣiwin tisuddimin. Aswaɣ, amyaɣ, attwaɣ. Wagi tteddu-d mkul aseggas cukkeɣ. Aswaɣ d timerna n sa, d aseqdec sa. Ad k-iniɣ ruḥ, sruḥ, qqim, sɣim, ečč, sečč, gen, sgen. Timerna-nni n sa. Illa wamyaɣ, amyaɣ c'est le réciproque, myeḥmalen, myewwaten, myezwaǧen. Lidya Weɛla teqqar daɣen la révision de quatrième année. Bon, atan bdiɣ tura talɣiwin tisuddimin a Lidya, azekka ncallah ad d-kemmleɣ ayen nniḍen. Nesɛa daɣen-nni attwaɣ. Attwaɣ yemgared ɣef urmir ussid. Attwaɣ mi ara d-tuɣal fell-as tigawt, ad k-iniɣ yettwaddem, yettwafhem, yettwabrez, tuɣal-d fell-as l'action. Par contre, urmir ussid yettruḥu, yetteddem neɣ iteddem, tettuɣal-d tigawt myal tikkelt. Pourtant vraiment à faire dehors, sinon je rate pas ton live. Ṣaḥit a Farida, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ssarameɣ akka ad nestenfeɛ irkul, ad testenfɛem yid-neɣ. Ccbaḥa n teqbaylit d awal. Mi ara naf akka timsal neɣ isental s teqbaylit, cukkeɣ y a pas mieux. Akka nettɛaraḍ deg ussan d-iteddun ad d-nawi tirkul isental yerzan la société neɣ timetti, ama d imejjayen, ama d les psychologues. Simsim, azul, ɛeslama, Ines, azul, azul, Ines. Ad d-nawi les psychologues, ad d-nawi imejjayen, ad d-nawi imusnawen, akka, n ttrebga, ad d-nawi imusnawen n wučči, učči inefɛen imdanen, mačči čč kan, twalam tura lkulun yexdem, kulun daɣen yettkuẓi-d le stress, c'est un cercle vicieux, nettdewwir kan dinna. Ad nwali d acu-ten akk ttawilat i nezmer ad d-naf i wannect-agi. Ncallah ad tili une chaîne tesɛa lfayda i myal yiwen. Yettili deg-s ciṭuḥ uqeṣṣer, bien sûr, tukksa n lxiq. Tagi i yesdukkulen. D ayen nesɛa d ayla-nneɣ, sani tebɣam ad nruḥ. Terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Farida, oui, la nutrition, c'est important. Voilà, Farida, llan yimdanen ttetten kan. Donc, ad nwali amek i yezmer ad k-isaɛed umɛic i wakken ad tidireḍ tudert lɛali, ur tettehlakeḍ ara aṭas. D amɛic akk i d dda, i d lehlak, d win akk i ɣ-yessehlaken. Ur nesɛi wara la culture lmakla, ntett à n'importe quel moment, ntett kullec di mkul lweqt. Ça veut dire nettkuẓi-d i yiman-nneɣ des problèmes et des maladies. Wigad-nni i d-yennan ad xedmeɣ Lidya akked Qanat Ttaɛlim u Ttafawuq, les cours n quatrième année. Acḥal n iferdisen neɣ acḥal n isenfar plutôt i teɣram? Teɣram tullist akked d asfukel waqila. F acḥal ssaɛa azekka ncallah? F 10:30, Qanat Ttaɛlim u Ttafawuq. ɣef 10:30 ma yebɣa uḥnin. Ad tili yid-neɣ tpsikulugt s wazal-is, nniɣ-d Ḥfad Kamilya, ad teɛreḍ ad d-temmeslay akka ɣef le stress, ad tqelleq, d acu d-yettawin akka tqelleq, melmi i yettḥulfu umdan dayen yenṭer mliḥ, melmi i ilaq ad iẓer am akka ṭṭbib, amek i yezmer ad yejjiri neɣ, amek ad d-nini, ad yesseḥbiber ɣef utqelleq-agi wakken ur s-yettuɣal ara d aṭṭan. Xaṭer ma s-tiniḍ i yiwen ur ttqelliq ara, zeɛma fran akk Rebbi irkul awal yeshel. Mi imdanen irkul ttqelliqen, ulac anwa ur nettqelliq ara gar cwiṭ d waṭas. Albaɛḍ yessen amek ara yejjiri atqelleq-nni-ines, albaɛḍ yesseddu-yas lebɣi, yettuɣal-as d lehlak. Tella daɣen lxelɛa. Lxelɛa tettcabi ɣer utqelleq, tettcabi ɣer lkulun. Ad neɛreḍ daɣen ad d-nawi irkul awal fell-asen. Farida Meẓyan, Uqarra, ad kem-tettcekkir aṭas. Uqarra, ad kem-tettcekkir aṭas. Anwa i tettcekkir a qanat ttaɛlim, ur fhimeɣ ara. Karima, très bon sujet. Iḥuza-yaɣ akk a Karima. Ines, c'est une très bonne idée. Le matin, ça sera avec les psychologues, les médecins, nutritionnistes et écrivains. Le soir, tu le réserves i temɣarin-nneɣ lbaraka. Voilà, Ines, wellah ar ak-id-décidiɣ, timɣarin lhant deg yiḍ. Malika, azul a Nadia, ça va, ça va, Malika, ɛeslama, ssarameɣ bxir i tellam dinna. Lidya teqqar neɣra tullist akked uḍris imesfukel bu yiwet n turda akked bu snat n turdiwin. Ok, Lidya, yeshel ccɣel-nsen, sehlit i sin. Azekka, ncallah, ad ɛerḍeɣ ad awen-d-awiɣ awal fell-as, kkseɣ aɣbel. Azekka, ncallah, ma yebɣa uḥnin, ad ɛerḍeɣ ad awen-d-awiɣ résumé, neɣ ad neɛreḍ ad d-nessewzel timsirin i teɣram. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen aṭas, ad ken-ǧǧeɣ di sser akked liser. Ilit yid-neɣ azekka, ncallah, ɣef 10:30. Ma tesɛam isteqsiyen, heggit-ten-id, ad tili tpsikulugt, nniɣ-d s wazal-is. Ad neɛreḍ ad nḥaz myal yiwen, ad neɛreḍ ad nessifses ɣef myal yiwen. D acu tenna Farida? Moi, mes enfants yakk sɛan lxelɛa, le trac grave. Twalaḍ a Farida? Wellah ar akken i irkelli, nekk daɣen sɛiɣ lxelɛa-agi, a Farida. Nariman Sidi Saɛid, ṣṣbeḥ, Nariman, ɣef 10:30 ma yebɣa uḥnin. Justement, a Farida, ula d nekk iɛǧeb-iyi mliḥ le thème-agi, le stress, lxelɛa-agi, parce que tḥuza-yaneɣ irkelli. Nekk segmi teɣli yemma tparalizi, teṭṭef-iyi lxelɛa, a Farida, d'ailleurs, acḥal i d-iwaɣ fell-as. Ad ken-ǧǧeɣ ar azekka deg lehna, ma yebɣa uḥnin. Ilit di ttiɛad, wigi d ur ten-nzih ara ɣef 10:30, yezmer ad twalim mbeɛd akkin, imi yelha-yawen akkit. Ttḥadaret iman-nwen, ad ken-ǧǧeɣ di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin. Bye bye. 10 heures du matin, Malika, oui. 10:30 n ṣṣbeḥ. Bye bye.